Saib seb na. Tus no kuj yog ib tug nrau zoo tshaj plaws thiab, tus no yog Npis Xyooj nyob los Phab Heeb tus na. Tus no yog qhov muag nrau xeev los nib xiab peb kuj raug zoo kawg nkaus li na. Saib saib yuav nrau zoo li cas. Nrau xwb xwb li no, qhov tsis nrau mas tsis hais na khub no. Peb tos ib tag kis tsam no ces yog khub no nkaus xwb na. Sawv daws npaj siab seb yuav nrau zoo mus li cas, yog hais tias thaum nrau lawm los ua siab loj loj thiab na, tsis li cas lawm. Nrau xwb xwb li na khub no na. Tus no los lawm na. Rau los tus tom no na. Nrau xwb xwb li khub no na, qhov tsis nrau mas tsis hais li na. Npaj siab seb yuav nrau zoo li cas. Npaum qhov pom na. Saib na. Saib seb, zog loj ib yam nkaus xwb na. Pom xwb xwb li. Qhov tsis nrau mas tsis hais na. Koj tsis rau kuv, kuv rau koj nkaus xwb ntag na. Khub no yeej nrau xwb xwb li. Tus sab tod yeej xyoob zog lawm tsis ua cas sawv daws na. Raug kev kub, raug kev kub na. Tsis ua cas lawm, tus tom no tau ntsha lawm tsis ua cas lawm. Tus no tau yeej lawm na. Nws lub zog yeej ntshav dua nws thiaj tau yeej lawm. Qhov nej pom no na, npaj siab saib rau lwm zaus na. Tus no tau yeej lawm na, yeej xav tias ntshe yuav zoo li cas thiab, tiam sis mas kuj tsis ua cas na. Npaj siab saib na, saib yuav nrau zoo li cas na. Khub nyuj no yeej nrau xwb, qhov tsis nrau mas tsis hais na. Saib na. Nrau xwb xwb li na. Nrau kiag qhov nej pom no. Nrau heev tiag tiag na. Khub nyuj no nrau xwb xwb li. Yeej tsis tau tso dua ib zaug li, qhov thawj zaug zaum no xwb na. Tsis tau lawm, tsis tau lawm, thav tiag tiag lawm. Nrau xwb xwb na, nrau xwb xwb na. Saib na, saib yuav nrau li cas na. Tus daj tsis kam nrau lawm, tus daj tsis kam nrau lawm. Nws xoom xaim lawm. Caum mus na, zoo saib npaum qhov nej pom lawm. Puag tim ub li. Sib caum lawm, khub nyuj no na. Ua ke pais, ua ke pais tsev. Cov ntxhais tuaj sab peg ces mej tuaj sab nraag es mej tsis txhob nyob le ko, xa le zoo saib rau tej nam tej txiv luag hais le zoo saib na. Es mej yuav tham los mej mam le pov pob mej mam hais lu lug. Qhov ntawm ko mas ib chim mej mam le nyob los hauv tam sim no peb lub phib thi kiag tam sim no los ces nyob kom zoo nkauj. Qhov no kuj yog koom ib rooj tshoob na qhov no. Rooj Tshoob, sawv daws kuj los pov pob noj peb caug zoo li no na, nyob rau tej lub zos Phab Heeb ntawm roob Xov na, tej lub zos nyob khuab khuab luav li no xwb. Ob tug ntxhais no tuaj sab ntxav. Tus ntawm no yog ib tug pem txwj laus neeg na, cov laus tsaus muag. Nws kuj tuaj txiav txim rau cov tub ntxhais hluas pov pob zoo li no na. Tas hnub no, tas hnub no ces nej tsis ua txiv ces lawv tsis pov na, ho yog ib chim tsaus ntuj nej pais no ces kom lawv pov peb hnub.